Ako smijem reći, mademoiselle, bi trebala... Reći se Jean-Jacques! O, molim te, draga Chloe, bila si tako dobra djevojčica. Gospodin Medonja je jako ponosan. Jel to tvoj plišani medo, Chloe? Dosta mi je tvog glupog plišanog mede, tvoj glupih savjeta i tebe, Jean, kako god da ti je glupo ime. Ali, mademoiselle, samo sam htio pomoći. Nema više mademoiselle, nema više pomaganja, nema ničega. Ti si otpušten, gubi se! Znao sam da neću biti razočaran. Zdravo, očajni medo. Ja sam leptir noći. Oduvijek si imao dobar utjecaj na Chloe. Ali sad ćeš imati loš utjecaj na svakoga. I pritom biti vrlo zao. Sa zadovoljstvom, gospodine. Bila si jako zločesta, Chloice, i očajni medo nije ponosan na tebe. Došlo je vrijeme da platiš za sve! Dođi ovdje, Chloe. Sabrina, što nije u redu s tobom? Dopusti da te počešljam. Obećavam, neću te ozlijediti. Neka nešto zaustavi! Ako skineš jednu vlast Chloine glave, meni ćeš odgovarati. O, kakav džentlmen! Očajni medo cijeni plemenitog viteza! Mislim da sam popila previše soka. Vidimo se. Nema problema, imam nešto što trebam obaviti. Vidimo se! Chloe? Ne prilazi mi! Zašto? Što se događa? Kim, učini nešto! Jesi li za ples, Chloe? Vrijeme je za preobražaj, Kiki. Morala sam prekinuti ples sa Adrianom. Osjećala sam se kao da plešem na oblaku. Kao da sam napustila svoje tijelo. Kao da... Marine, koncentriraj se! Dobro, natrag na zemlju. Kiki, točke van! Ha! Pusti me, podli glupa, ne kvariš mi frizuru! Nadam se da se zabavljaš, Chloice. Bilo je i vrijeme, gdje si tako dugo? Ovaj plesni podi je baš sklizak. Mičite se s puta svi! Pazi! Jeste li za igru letećih stolaca? Bubamaro, što se dogodilo? Crni mač, ha? Gdje je otišao? Što to radiš? O ne! Očajni medo, ako želiš nastaviti igru, donesi mi Bubamarin Miraculous. O, lijepe naušnice. Crni mačku, to sam ja! Pristani! Idi ga! Kataklizma! Miči šape, maco! Hvala ti. Hej, upravo sam bila dobra! Jeste li vidjeli? Ne? Baš ste jadni.